Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Са бусалбаш. Сайгахьа цхьа деза хабар ду. Ас хьайна къа дича, хьуна хаза лаар долуш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жайна тӀехь яздина бакъ хьадис ду и. Ибн Ӏумар, радияллаху Ӏанхума, цо элар боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элар: «Ман аддана 12 сана», 12 шарахь молла кхайкхинчунна ялсаман хилар хьакъ долуш ду. «Ва катаба лаху би таъдинихи фи кулли йовмин 60 хьасана», хӀара данна молла кхайкхарийн мела 60 мела бу аьлла. «Ва ли кулли икъаматин 30 хьасана», ламаз дарна икъаматан кхайкхинчо, цунна 30 мела бу аьлла ду. И хьадис Ибн Мажас аьлла ду, сахьхьахьахул Мунзири вал Албани, кама фи сахьихьи таргӀиби ва тархӀиб жайна тӀехь. Аса хьадиси адрес эр ду вай, и жайна тӀехь мичахьа ду лаха лаьачунна. Иштта аьлла ду боху. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха кхечахьа аьлла хьадис ду, Ӏанил Бараъ ибн Ӏазибин, радияллаху Ӏанху. Ал-Бараъ ибн Ӏазиб, Дела реза хуьлда цунна, цо элар боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна Ӏала саффил аввал». АллахӀ Дала, Цуьнан маликаш а салот дила уггар хьалхара магӀарахь ламазан дӀахӀиттина болчарна. Дала салот дила бохург, цуьнан маьӀна Дала са къинхетам бу со бохург ду. «Ва малаикатихи», малаикаташа салот диллар хӀун ду? Малаикаташа Деле гечдар дехар ду. Эца Дела лайна дуй. Дала са къинхетам бо, маликаш гечдар деха дуьххьарлерчу магӀарахь болчарна. Молла кхайкхинчунна, «вал муаззину ягӀфиру лаху би мадди савтихи», молла кхайкхинчунна, цунна гӀар мел гена кхачахь, оьццала цунна гечдо. Цунна гӀар гена кхачар маьӀна ду и, тӀаккха и цунна санна долу хӀума, чохь са долчу хӀуманна, тӀулган, дечкан, массарна, цара тешалла дийр ду боху цунна. Цул совнаха цунца ламаз мел динчунна, цунна гӀар хезна, цо молла кхайкхаш, цунна гӀар хезна ламаз динчунна, Дала язбеш болу мела и санна, молла кхайкхинчунна мела яздеш бу. ХӀинца иза санна долу хӀума, эца молла кхайкхаш волчун и хилча, и ламаз деш волчун, и молла кхайкхаш хезначун, цунна хӀун пайда хуьлуш бу, хӀун ял йо? ХӀинца берриге молла кхайкхарш хир ма бацай, амма и мел цунна а бен хуьлуш бацахь, массарна а молла кхайкха дагадогӀур ду, лаар ду, сатосар а ду. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла ду, хьайна молла кхойкхуш хезчи, цо олуш долу дош и санна ахьа ала. И санна ахьа ала бохург цо олуш Ӏашшехь алар дац, и аьлла чекхваллалц, Аллаху акбар цо ма-аллана, ахь цунна тӀехь Аллаху акбар ала дезаш ду. Юха Аллаху акбар, Аллаху акбар аьлча, юха ахь Аллаху акбар, Аллаху акбар ала дезаш ду. Цул хьалха ала мегаш дац, и цунца ала мегаш дац. «قولوا كما يقول المؤذن» бохург Пайхамар хьадис тӀехь, цо олуш долу дош цунна тӀаьххье юха ала бохург ду. Амма бакъду, «حي على الصلاة» аьлчи, эццехь «لا حول ولا قوة إلا بالله» ала дезаш ду. «حي على الفلاح» аьлчи, эццехь «لا حول ولا قوة إلا بالله» ала дезаш ду. ТӀаккха Ӏуьйра ламазана цо «الصلاة خير من النوم» аьлчи, эццехь «الصلاة خير من النوم» ала дезаш ду. И хӀума довзар дика ду. И вайна, вай дукха гӀафил ду, гӀафил бохург тидаме дац вайна, эццул болу и боккха мела. Цундела ахьа цо молла кхойкхуш, цо аьлларг ахьа юха алахь, эцу молла кхайкхончун хуьлуш болу мела, изза и санна болу мела хьуна хуьлуш бу. А? Хьуна ахь цо ма-аллара алахь, изза и цунна хуьлуш болу, цунца ламаз мел динчун мела Дала цунна а язбийр бу, хьуна а язбийр бу, хӀунда хьо цунна тӀаьххье ахь молла кхайкхар, Делан гергахь и молла кхайкхинарг ву хьо, и стага кхайкхина молла кхайкхинарг ву хьо. ТӀаккха и санна долу хӀума вайна тидаме дац, дисделла хир ду. Адамо шайна бусалба дине довзуш долу дика хӀума довзийтар веллачул тӀаьхьа, адам делча, цунна тептар эр ду-кх вай. Эцу тептар чохь яздеш долу хӀуманаш, хедар доцу хӀуманаш кхо хӀума ду аьлла ду пайхамар. Цо довзийтина Ӏилма ду, цо деккхина сагӀа ду, цунна тӀехь висина вола дика кӀант ву, дика Ӏамал деш волу кӀант. Церах Ӏамал хедар дац, аьлла ду пайхамар хьадис тӀехь. Цундела суна бехк ца биллар дех, со молла хила гӀерташ вац, амма бакъ ду, со веллачул тӀаьхьа сайн хӀара Ӏамал, сайн мела ца хадийтархьама, хӀара хӀума дагадаийта, яздина даийтина ду ас, хьоме ваша, бусалба ваша. Дала ялсаманехь вовшахтохар яздойла вайна. ХӀара дукха ца дийцуш, кӀезиг дийца вара со, хаттарш ма вуно дукха хилла суна иза дийцуш Ӏашехь. Цундела молла кхойкхучу хенахь долу гӀуллакх саца а дина, молло олуш долу дош молла кхайкхар тӀехь, цунна тӀаьххье и чекх ма ваьллина, цо аьлларг юха олуш, и хӀума боккха мела болуш хӀума ду. Вай динен хьайха а делла, со мо динен хьайха а велла хийла молла кхойкхуш, кхечу цхьана телевизоре хьоьжуш хилахь, я машен хахкана ведаш, некъах гӀайгӀа а бина, эццал боккха мела хуьлуш хилчи, и машен бензин доттархьама саца везаш хиларе терра, и эхартан бензин доттар, нефть доттар санна машен саца а йина, эцу молла кхайкхина чекхваьлла, цо аьлларг а олуш, дикка и хӀума дага а лоцуш, цунна марзо эца езар авале хета-кх суна, ас сайна боху, нах-м дика бу, сол дика а бу, Дала де беркате догӀийла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀара къамел нагахь санна товш дацахь, тӀе пӀелг таӀийчхьана дӀадер долуш ду, амма бакъ ду, сан ният, сайна къематдийнахь тетрадь тӀехь сайн веллачул тӀаьхьа бахьанаш шернаш чохь нахана пайдина долу къамел дан лиъна-кх суна. ЦӀена Делан дуьхьа дан и нигат долуш, ди-кх аса хӀара къамел, шуна бехк ца биллара аша дахделарна хӀара къамел. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дала шайн дуьхьа дойла. Сан хьоме бусалба ваша, ас Ӏарбих хӀара яздина даийтинарг, айса дина нохчийн маттахь дина долу къамеле бух мичара бу хаийтархьама даийтина. ХӀинца хьо санна нагахь Ӏарбих хьуна деша хууш дацахь, къинтӀера валар деха. Иза ас дина къамел мичара даьлла, мичара дийцина аьлла, довза лаьачунна, цундела хӀара яздина даийтина ас. Айса дина къамеле бух мичара бу хаийта, цундела чу тесна ас хӀара хьадисаш, пайхамаран хьадисаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.